Peb ua neej nyob txhua leej txhua tus, ib leeg yeej muaj ib txoj kev xav, tab sis qee leej neeg ho muab txawj xav dhau. Qee yav tus neeg ntawd twb tsis tau xav txog tsis tau ua muaj, los yus twb muab luag coj mus hais muaj muaj thiab hais dhau. Yog zoo li ntawd, peb yuav tsum tau hloov peb tus kheej thiab. Peb ua neej nyob, qhov twg luag ua muaj koj mam hais, yog tsis muaj tseeb ces txhob hais. Txhob muab luag coj mus hais, muab coj mus xyav rau teb rau chaw. Yus txhob xyaum ua ib tug neeg uas paub luag lub siab ntau tshaj li luag paub. Yog peb xyaum ua ib tug neeg paub luag lub siab ntau tshaj li yus paub lawm, qhov no nws yog ib qho tsis zoo rau yus na, ib tsoom me phooj ywg. Zoo li yus tus kheej, tej thaum yus lub siab xav ib qho, tab sis yus lub ncauj twb hais ib yam lawm, nws twb tsis sib thooj. Peb ua neej nyob yus tsis txhob xyaum mus txhais luag lub siab thiab luag txoj kev xav. Thaum yus muab xav tsis zoo lawm, thaum ntawd yuav ua teeb meem rov qab los rau yus. Es thov peb ib tsoom phooj ywg sawv daws ua lub siab loj thiab muaj dab tsi los peb ua zoo sib tham. Txhob muab txoj kev xav tsis zoo coj los nyob rau hauv yus lub hlwb, yus thiaj li ua tau ib tug neeg zoo mus rau yav tom ntej os ib tsoom me phooj ywg.